Бу күннэргэ Саха сирин үрдүнэн уонна Россия бары каналларынан, интэриниэтинэн Баайаҕа, Таатта улууһугар Мандар Уус мин доҕорум Борис Федорович Нестроев тутан-хабан оҥотторбут, оҥорбут уруккуттан дьулуспут дьулуһуута олоххо киирэн Моҕол ураһа туруоруллубута. Бу Моҕол ураһа аһыллыытыгар республикабыт Ил Дархана Айсен Николаев бэйэтинэн сылдьан бу үөрүүнү-көтүүнү үллэстэ. Бу ураһа символическай суолталаах уонна историческай суолталаах дии саныыбын. Символическай суолтата диэн буолар былыр-былыргыттан былыргыттан улуу убайбыт Владимир Ойуунускай биир биллэр үлэтигэр этэн аһарбытын курдук, сахалар Моҕол ураһа ураһаны былыр үрдүкү күүстэри кытта күүстэри кытары алтыһарга туһаналлар этэ диэн этиилээх этэ. Ити сөп буолуо дии саныыбын. Хайа баҕарар норуот былыр-былыргыттан таҥара дьиэлээх, Ол аата таҥара дьиэтэ сарсыарда аайы куолакал охсор. Ол куолакал охсуута буолар дьэ тойон таҥара мин дьонум-сэргэм этэҥҥэ уһугуннубут бүгүн диэн эттэ, иһитиннэрэр. Ол курдук сахалар даҕаны бэйэлэрин өйдөрүн-санааларын, кыһалҕаларын этинэр, улахан улуу үрдүкү күүстэртэн көрдөһөр, ааттаһар хайаан даҕаны түһүлгэлээх эбиттэрэ буолуо. Ол түһүлгэ биир көстүүтүнэн Моҕол ураһа буолуон саамай сөп дии саныыбын. Аны туран бу Моҕол ураһа аһыллыытыгар республика Ил Дархана Айсен Николаев сырытта. Сүрдээҕин үөрдэ-көттө уонна астынна диэн информация тарҕанна. Үөрэрэ сөп, долгуйара сөп. Тоҕо диэтэххэ, бу улахан тутуу буолаары буолан олох былыргылыы истиилинэн, ньыманан оҥоруу, тутуу Республикабыт 100 сыллаах үбүлүөйүн көрсө Улуу Баайаҕа сиригэр-уотугар аһыллыбыта уонна туруоруллубута бу улахан историческай, символическай көстүүнэн буолар диэн мин сыаналыыбын. Онон Таатта дьоно-сэргэтэ, Баайаҕа дьоно-сэргэтэ үөрэллэрэ бары өттүнэн саамай сөп дии саныыбын. Бу Мандар Уус мин доҕорум Бу Моҕол ураһаны хаамай кыһалҕа ыарахан кэмҥэ туттарда. Тугунан ыарахан кэмий диэ? Туос суох буолбатах, туос баар. Ол гынан баран айылҕа, цивилизация хайдахтаах курдук уларыйан-тэлийэн эрэрин эһиги бары билэн-көрөн олороҕут. Ол курдук былыргы былыргы ураһа туостара буолар хатыннаах сирдэр олох биллэ аҕыйаатылар. Хатын мас улаханнык туоһа буорту буолан эрэр кэмигэр биһиги түбэстибит. Ону ол диэбэккэ, киһитэ кини буолан, хайдах хайдах көрдөөн дээн булаахтаабыта буолла, бүтүн моҕол ураһа тахсар туоһун кини буолан хомуйан, түмэн, оҥорон, таҥастаан ити дьэргэччи анньан биэрдэ. Биир киһи өйүн күүһэ, биир киһи мындыра, Биир киһи былыргы төрдүс ситими билэрэ хайдахтаах курдук улуу дьол буоларын биһи норуоппут итэҕэйдэ дии саныыбын. Онон мин доҕорбун Мандар Ууһу эҕэрдэлиибин, үөрэх сааһын тухары дьулуспут дьулуһуута олоххо киирбитинэн. Сахаларга олох түҥ былыргы Моҕол ураһа баар буолла. Ити саха норуотун улахан кыайыыта да саныыбын. Ити биһиги республика 100 сыл туолуутугар Баайаҕа нэһилиэгин дьонун-сэргэтэ Таатта улууһун саха дьонугар-сэргэтигэр улахан сүҥкэн суолталаах бэлэҕэ буолар дии саныыбын. Мин итинэн бары Таатта улууһун олохтоохторун, чуолаан Баайаҕа нэһилиэгин дьонун-сэргэтин ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин.